Barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureuëng peusijuek keu lé keunoe lam beurapat lam saudara. Malée. Nyan ateueh peulamin malée ureuëng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imoe awa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikan adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, pi peuteun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyan malée, sabe-sabe malée. Ureuëng linto jameun nyan meunoe. Kabeh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureuëng-ureuëng tuha ka geuék teungku-teungku gurée-gurée geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Habéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugét awak nyoe bandua beulagée Adam ngon Nabi Hawa, lagée Musa ngon Siti Safura, lagée Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuk breueh padé nyan keu barô linto teungku kabeh treun ureuëng mandum, ipura-pura ineuk eu dara barô teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom iputa ju keue keudeh. Watée ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe itarek. Nyang keuh bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, geutu-geutu, oh, tak lé ayah, berarti lagée ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Inti daripada nyang taperingati malam nyoe. Maulid Nabi nyang tapeugét nyoe, nyoe dalam rangka geutanyoe syukur kepada Allah. Syukur peue ata teungku, syukur ngon wab lahé Nabi teuh u donya. Ban ka lahé Nabi, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma geutanyoe. Adak meuhan yoh gohlom lahé Nabi na saboh jameun, jameun jahiliyah. Di mana jameun jahiliyah nyan jangankan binatang, manusia ipoh maté ureuëng inong, meunyoe lahé bayi lahé inong. Icok imat ipéh bak bintéh. Ipoh maté itanom udeb-udeb. Pakon? Karena dalam ulée awak jahiliyah, ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Ureuëng inong tayue jak muprang, han ék jak muprang. Ureuëng inong leumoh. Jadi ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Tugaih ureuëng inong, meunyoe bahasa lawét nyoe cuma tiga macam, di tiga macam tempat. Di sumur, di dapur, di kasur. Nyoe kheun awak jahiliyah jameun. Keu lhée macam sagai, di sumur, di dapur, di kasur. Tugaih bak leubeh bak nyan ma aneuk. Meunyoe meunan teukeudi lahé aneuk inong lom, lagée nyan lom tugaih. Sama dengan nyang na seumpet donya. Meusak donya nyoe ngon wab ureuëng inong sagai. Nyang meunurot peumikiran jahiliyah. Meunyoe meunan untuk nak ta-antisipasi bék ramé that ureuëng lahé, cok ureuëng inong poh. Nyang meunan akai jahiliyah, sebab kai kira-kira ureuëng inong nyoe pabrik manusia. Lahé ureuëng dum bak ureuëng inong, nyang meunan tapeuhanco pabrik. Hana lahé lé ureuëng. Nyang meunan. Nyoe keuh lagée leumah akai ureuëng lawét nyoe, teuma tanyoe meunoe han tajeuet poh maté meudeh. Cara mengantisipasi ngak bék lahé ramé ureuëng peugét KB, tanyoe kan. Uet pel KB ngak bék ramé that lahé. Mungken ukeue meunyoe ngon KB han berhasil, nyang keu meunan, pabrik ju peuhanco lom. Rupanya nyoe keuh gara-gara lahé Nabi, seulamat ubena ureuëng inong. Ban seulamat ureuëng inong ka lahé geutanyoe, uroe nyoe ka na mak. Meunyoe meunan tanyoe syukur kepada Allah karena ka seulamat mak geutanyoe. Seulamat geutanyoe gara-gara lahé Nabi, tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi nyan. Meunyoe meunan tapeugah jalan teungku, nyoe keuh saboh contoh Nabi Muhammad watée geubeurangkat dari kota Mekah menuju kota Madinah. Jadi dari kota Mekah Madinah nyan, meunyoe taék moto uroe nyoe teungku 7 jeuem iplueng. 7 jeuem moto ideh, jalan gét that teungku. Nah, ideh jeuet peuleueh jaroe jalan, hareuet lam lueng sabab hana lueng. Di Arab hana lueng, kuda ba plueng jeumoto ngon aki jeuet ba. Adat keudi plueng ho laén meusi u luwa jalan keudi, hana rot lam lueng jih, hana lueng sabab ideh hana ujeuen. Langka ujeuen, maka hana lueng, hana tutu jalan ideh. Plueng jur puplueng nyang moto rayeuk-rayeuk nyan ku, 120 iplueng. Bak geutanyoe pane meuiga limong hai teumeung sa. Nyan 7 jeuem peurjalanan. Jadi, 7 jeuem peurjalanan antara Meukah dan Madinah, meunyoe tajak, ya, meusibang deungon tanyoe uroe nyoe dari Banda Aceh, gampông lôn. Tualang cut 7 jeuem dah, taék moto rayeuk malam. Jadi, Nabi Muhammad watée trok u kota Madinah, geukalon ureuëng Yahudi jipuasa. Awak Yahudi jipuasa, kon buleuen puasa. Buleuen Muharram. Buleuen Muharram, bak 10 Muharram, geuboh nan Asyura. Ci deungoe lé, nyoe tapeugah nyoe meunoe uroe nyoe Teungku, sabab di Aceh ka lahé aliran barô lom. Aliran Agaftar lé peugah bak koran. Ka na peungikut 50 droe. Nyoe aliran barô nyoe hati-hati. Geutanyoe ata nyang ka na barô kon macam dum nyang nyan golom gét seuleusai ka lahé lé laén. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neueu nyoe geutanyoe, nyoe alasan geutanyoe tapeugét mulod nyoe malam nyoe. Enteuk soe-soe nyang kureueng ikab lam ulée neuh, tameureumpok laén lam salah ku. Taseuleusaikan ngon kitab, bék ngon botoe, han seuleusai. Kan teungku han geutem meulhôi, kamoe ka beu-o buet meulhôi, ka lheueh meulhôi, meulhôi jameun, bék sampai trép ubak tuha meulhôi. Ha, ci neueu teungku, enteuk neubi alasan droeneuh, meusi alasan lôn hai lôb lam ulée droeneuh, lôn bi keuseumpatan untuk neuék neupeugah alasan droeneuh nyang hana tueng mulod. Nabi Muhammad geutanyong bak awak Yahudi, "Pakon ka puasa?" Sabab uroe Asyura, uroe keu-10 Muharram puasa. Nyoe meunyoe kon talôn peugah, enteuk talok kitab. Jeuet teungku kalon dalam kitab Yanah nyan. Jadi geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Kamoe uroe nyoe meupuasa kareuna uroe nyoe uroe lham Fir'aun." Uroe 10 Muharram uroe lham Fir'aun. Lham Fir'aun nyan gara-gara ilét Nabi Musa. Dan seulamat Nabi Musa. Keunan ku seujarah ilét Nabi Musa lé Fir'aun. Ibeudôh Fir'aun jilét Nabi Musa. Geubeudôh Nabi Musa ngon peungikot geukheun bak ureuëng nyang seutôt, "Hai, beudôh plueng." Beudôh plueng teuk mandum, watée plueng trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, ikheun lé peungikot Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa? Bak ikeue laôt ikeue." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt ikeue? Grob lam ie." "Musa, hanjeuet lôn meulangue." Bak watée hanjeuet meulangue ureuëng, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, pam geupéh lam laôt. Teuplah laôt. Laôt Mirah ikheun na Laôt Mirah ya Arab. Tapi ka lheueh lôn jak baroesa teungku hana mirah, lagée biasa cit. Nan sagai, mungken jameun. Lagée nan bak geutanyoe, nan gampông lewat Pantai Lebu nyoe dari hideh lewat Pantai nyoe dari hinoe lewat Samponi, alu ie putéh, enteuk tajak ie kuneng. Nan gampông sagai. Di Peureulak nyan na gampông tamong dalam tanoh rata, enteuk tajak gampông bukét-bukét. Nyoe meunan cit, rupanya teungku geucok tungkat lé Nabi Musa geupéh lam laôt, pam geupéh lam laôt, bum teuhah laôt. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Watée jeuet jalan neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tamong lam laôt." Beudôh tamong teuk Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak peungikot, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong." Dah tamong ju lam laôt. Plueng dah aju teungku jeuet jalan bak laôt. Watée ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok Fir'aun. Idong Fir'aun bak binéh laôt meutahe ti ikalon jalan teungku. Ka na jalan bak teungoh laôt barokon hana. Meutahe teuk ata hantom ieu. Ha, keutingat engkon-engkon Fir'aun dak pasal geutanyoe tingat, ipané jalan nyoe, barokon hantom na jalan nyoe anggaran thon padum. Peue péng PKPG peue ikheun taloe? Peue bantuan UNICEF nyoe? Peue jeuet na jalan bak teungoh laôt? Ha, pike ieu Nabi Musa mantong ipat deuh teungku, ikheun bak peungikot teuntra mandum, "Tamong." Beudôh tamong ju teungku. Watée ka trok Nabi Musa blah rot déh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam laôt lom." Pam geupéh lam laôt, meusambong lam laôt lagée that. Watée meusambong laôt lagée that teungku, Fir'aun han jeuet meulangue. Nyan keuleubehan ureuëng jak u laôt. Geutanyoe tajak bak sikula, ipeurunoe biologi, fisika, kimia, kan? Olahraga. Meunyoe han jeuet iéleumé meulangue teungku, han keumah, han seulamat ngon biologi lam laôt. Rupanya keu hayeue that iéleumé meulangue. Ka keuh di Fir'aun han jeuet meulangue, meulham itu. Ah, keu payah peugah bahasa Inggréh aju na. Lham-lham timu. Teungoh lham-lham timu nyan. Rupanya watée timu jih teungku teusut éh taku basa geutanyoe meucunggok taku watée iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Ma peue jeuet meunan su teungku buhuk i. Ilang ié kiban buhuk i. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. I malaikat maut ka siap-siap keuneuk tarék nyawa. Geuh ka meuiman. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Rupanya lham sigoe teuk, watée lham plup timu sigoe teuk, iteubiet lom su. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ternyata iman jih hana geutueng lé, pluem maté. Geutarek nyawöng lé malaikat inan meukeurupuk-keurupuk lam ié nyan, lam Laôt Mirah, sehingga ipoh lé bakat hanyöt bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng icok iboh balsem. Kan balsem cap lang, misalnya. Formalin meunyoe bahasa geutanyoe, iawetkan, jipeukreueh, jikeubah lam Museum Mesir. Sampoe inoe hat mantong lam Museum Mesir. Nyang keu meunyoe na reuncana neujak kalon, singoh neusewa becak, rak Takengon neujak. Lewat Sendang-Endang wét uneun. Nyang peureulée peugah nan teupeue ilée. Nyang peureulée peugah maté Fir'aun, seulamat Musa. Maka umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Peureuté Bani Israel nyan. Keunan Bani Israel nyang teurang Palestina nyan. Nan dupai droeneuh Palestina. Alah lewat Cak Bada wét wie. Nyan keu peureuté umat nyan ku Bani Israel. Umat Nabi Musa, karena seulamat Nabi jih, meupuasa teuk. Hai walaupun nyan Nabi tanyoe cit, Nabi Musa kan Nabi tanyoe cit. Han jeuet han ta-akui nyan Nabi teuh. Meusti soe nyang han patéh keu Nabi Musa Nabi tanyoe, dosa teuh. Wajéb patéh nyan. Cuman umat gobnyan ya, umat khusus umat gobnyan, umat Bani Israel. Bani Israel nyan Yahudi nyan teungku, karena seulamat Nabi Musa lham Fir'aun, maka ipuasa awaknyan. Syukur kepada Tuhan, seulamat Nabi jih. Nyan keuh neuseuôt lé Nabi Muhammad. Meunyoe awak kah ka puasa, leubeh utama kamoe ureuëng Islam kheun Nabi. Leubeh utama lôn saudara ngon Musa, lôn puasa. Maka Nabi Muhammad pun geupuasa bak 10 Asyura. Geusunatkan keupada geutanyoe untuk tapuasa, untuk tapeurayeuk seulamat Nabi Musa. Geutanyoe tapeugah khauri Maulud, syukur geutanyoe karena seulamat Nabi tanyoe. Peue salah teuma? Peue salah meudup Yahudi jipeurayeuk uroe lahé Nabi? Mai seuôt lé ureuëng nyang kon aliran tanyoe, oh, berarti awak droeneuh lagée Yahudi. Nya, ya seuôt. Awak kah leubeh parah bak Yahudi, teungku, meu Yahudi tem peurayeuk, kah ngon tem peurayeuk. Uroe nyoe syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah nyan kan macam cara syukur, boh lé. Jinoe meusti tapeugah nyoe cerita bid'ah Maulid Nabi. Tapi lôn saya kalau meuceukat nyoe, teungku, nyoe meunoe nyoe. Jih nyoe resiko rayeuk tapeugah meunoe. Nyoe cit kana ureuëng SMN tu. SMN pakat meulhôi, peulakée preh macam. Nyoe tapeugah nyoe cerita nyoe, teungku, nyoe ongkoh-ongkoh dakwah biar tapeui. Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, teungku, hana resiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh tu, hana aneuk bom lakée tiek watée. Tang jih mantong turi aneuk bom, tanyoe hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe kok ulang tahun nyoe. Bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meulinggai-meulinggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe teungku kana ulang tahun di Samalanga. Soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allah maghfir lahu. Tabeudôh tajak keudeh ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun abu-abu dayah meusti inoe, inoe meusti bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim Tibi, peugurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Ma meunyoe ulang tahun nyoe han jeuet tapeugah, ulang tahun Nabi han jeuet peugah, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugah ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe, Teungku. Nyang meusti jangankan artis, lôn peugah ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum pejabat nyang aneuk-aneuk oknum pejabat nyang na péng bacut nyang peugah ulang tahun. Nyan meusti teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai, Teungku, peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon nikheun. Di Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntèe adèe kak na dah bloe. Bloe adèe kak na saboh nan. Meunyoe hana geumadèe kak na, kadang na kak la kan, soe nyang madèe nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun ni madèe awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres Play. Watèe nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng tu. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugah lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, meumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulingai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bèk lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe raya meutakheun teuh, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meu-12 droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayueb pajan leuen, kon maté PLN baru maté, atau maté geutanyoe. Bèk ilèe, nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trép udép nibak Bireuen, bèk ilèe, almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan, peue hana parah? Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah? Peue kok bangai gobnyan? Hana geutu'oh. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bèk taeu Maulud ilèe, bèk keumeudawa keu masalah Maulud. Neueu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugöt khanduri geutanyoe tabi bu aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han item peureumeun keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuk yatim lom. Di peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyan nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bèk salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Imeudike bunoe nyan meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat, peue ata cit Teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bèk bagaih that teupeungaroh Teungku, ban na ureueng peugah hanjeuet khanduri mulod. Bèk na deungoe ureueng nyan, ureueng bak keudè peugah bèk na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugöt lagèe dakwah lagèe geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar ka seupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri mulod. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan bid'ah. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di blang blaih deh geupeugah khanduri mulod. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keu keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugah mulod. Abati Babah Buloh geupeugah khanduri mulod. Abu Kuta geukhanduri mulod. Di Samalanga Waled Sasanon geukhanduri mulod. Waled Nu geukhanduri mulod. Ureueng nyan ka geuakui lé ureueng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, nyan ulama, neujak lé, ma neujak. Cit tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureueng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Ma meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureueng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri mulod. Meunyoe meunan Teungku nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khanduri mulod, neujaweueb laju, hadih khanduri mulod tumin blang blaih deh. Meusi jaweueb nyan ureueng, hanya keu keunan kajak, keunan bak kèe lam ma keuh. Toh hadih khanduri mulod, Waled Sasanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe Teungku reutak, tanyoe bèk jak tanyong hadih, tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob Teungku bèk le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka tagun si kaméng, tatanyong nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan, tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Eh, neuuet, neuuet, hai neuuet, ya lét ma neuh. Nyan bèk neuk pasoe lam kaset di droeneuh bang, eh. Ha, nyang meunyoe neupeugét kaset payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam, teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugöt teugö. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tung. Ya, awak nyan meugasu-gasu lagu kaset, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungoe lé, ho ka iplueng cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang ka na nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureueng ka pajoh. Na muphom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureueng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi Teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureueng nyang hana rôh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak. Nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khanduri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah duek ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupeupuléh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu teuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah, aci neueu lom peugah uroe nyoe, takhanduri. Tajib doana ya Allah, bi barakati maulidin Nabi ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugöt khanduri mulod. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah karena lahé Nabi teuh. Uroe nyoe syukur Teungku kan contoh. Sidroe ureuëng geupeugét rumoh barô. Tabloe rumoh barô atawa tapeugét. Watée tawoe rumoh barô, kan tapeugét cit khanduri nyoe. Nyang tapeugét khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka khanduri blang nyan kan syukur geutanyoe keupada Allah kareuna geubri padé blang. Tapeugét khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Na teumpat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Teuh cuntoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh, boh kayée, boh, boh apel, boh manok panggang, bulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen? Nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Berarti sa ureuëng nyan ngon jén keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, kareuna bahasa jih, bahasa tanyoe sajen. Nyan nyang hareuem nunggu. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur kareuna ka geubri padé lé Allah. Nyoe ka geujak woe sang. Bék ilée teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumeung deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Ni tamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, itamong ie tu. Bukan, bukan. Hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe. Meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat, ya. Geutanyoe tapeugét khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa kasirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bék sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tayue peuteubiet rezeki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutô ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutô ya Allah, bék jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Rezeki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe eunteuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe di rumoh. Bak saboh malam Teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bèk lé nyoe lakèe buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum, ka meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Ka lheueh lôn peugah insya Allah han ujeuen, ni ran bak hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Ka lheueh tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe ka habéh dakwah, peue asai ujeuen. Buka, sidroe ureueng sufi teungoh lôn peugah tanyoe Teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. Eu that meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagèe nyan Teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing beu son. Ya, ka. Jadi, rupanya Teungku ka keuh si bak saboh malam geumeulumpoe teuk. Geumeulumpoe, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya Teungku preuk teukeujot geuh. Watèe teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpoe jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpoe lom ata that. Sehingga secara singkat, lhèe malam meuturot-turot ata that geulumpoe. Watèe geulumpoe lhèe malam Teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhèe malam kulumpoe, bahwa iyueb bak kayèe lam blang, iyueb bak kayèe gampông blah rat nan, iyueb bak kayèe maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureueng sufi nyoe Teungku geucok cangkôi. Nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watèe geujak Teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureueng beuet, sabet di langit itu rezeki kamu. Rezeki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watèe teuingat geuh keu ayat nyan rezeki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watèe geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rezeki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, jak tui seumayang, jak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, i gob boh anggô ripajoh. Droeneuh gadoh puta-puta boh meusabah nyan. I gob ureueng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. I tanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok, meuseupet ngon honda, ada meupajoh. Gadoh ngon la ilaha illallah. Rupanya Teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagèe nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureueng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watèe geuduek-duek bak ureueng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpoe lhèe malam meuturot-turot, bahwa bak teungoh blang jih na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikara, geutém woe lom. Cukôp meutakeh beu-o geuh. Di ureueng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayèe nyan?" "Lam gampông nyang pat blah rat nan." Dak pasal tanyoe pat i Cureh Barô. "Man bak blang toh?" Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman," dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureueng Raya nyan. Rupanya geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe. Di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpoe bahwa yub bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak sikarat u geuwoe lom meunan jadi geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak ku kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Hana deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watée neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakée seudeukah, neujok ujong keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid pun meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Enteuk nyoe teungoh neuceurita masalah rezeki. Enteuk tapuwoe keu ceurita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureuëng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureuëng-ureuëng sampéng rumoh ureuëng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watée geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, "Ci buka." Watée geubuka teungku teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureuëng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureuëng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah nyoe, nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Bujak tawoe." Kheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala, peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureuëng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku geuék ateueh bak kayée manyang sampéng rumoh ureuëng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayée geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watée meugeureubeum raya that teungoh malam, di ureuëng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeureubeum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watée geujak kalon teungku rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geutôi lakoe, "Cok." Nyan kheueh wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Rezeki langét, kon di bumoe. Nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureuëng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue dalam. Ka lheueh kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Ya. Maka ateueh dasar nyoe teungku lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na. Hana kucok HP ku, geuh HP keudroe ku. Tinggai ku meunyoe rezeki lôn teutam ku. Bupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jipajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureuëng meublang, geubi rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe, baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fakhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutoe ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan jak drop bui. Hai teubak bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeuhaleue ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna wa in kana haraman, meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut teuh padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam sinibai geutanyoe. Nyan ka hareuem Teungku. Geutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, "fatahhirhu," neupeuhaleue ya Allah. Roh padé gob dua bak lam sinibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék wa in kana haraman sadeueb itamong lam blang gob. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keu beue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bék ôk sagai jih. Beda Teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureuëng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe ka balek keu meuseujid nyan hanjeuet. Han patéh Teungku jak lom bak tu jih Teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho isyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté Teungku. Wakaf lam Quran kan teudong meusti kan? Meusti tawakaf keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nya meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan tu'oh wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teuh bak-u teuk. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid. Tawakaf tanoh blang, nyan woe keu meuseujid. Bék jak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyan hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuk. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe. Sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Meu gampông mantong ka iwek-wek keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awak nyan, na itoh peugah lé. Ha, atau si keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Nya model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi. Nyang meusti dikeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba Teungku lop kitab. Nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama Teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Nya lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium ubé daya ulôn. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Bahkan nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Pata dakwah nyan geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue ta? Ya taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Ya taseumbahyang, bèk lé lam blang. Hai tantang nyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gob. Nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah. Ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan pahala geubri lé Allah. Meunyoe ureuëng komentar keu bola, apa ki lé, nyan pikiran dia. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, kena teuseupôt cit dia. Kepada pengunjung Sekulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.430 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa ngku. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusi geubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola? Nyang peurtama, ureuëng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureuëng meu'en bola pakèk ija krông? Ho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureuëng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureuëng inong ibuka ulèe beungèh teuh, ureuëng inong sôk luweue puntông beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureuëng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureuëng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa yah tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureuëng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureuëng meu'en bola, bèk lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe neukulông kali. Lagèe tanyoe meulinggai ureuëng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah tanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupidi, neupidi, neupidi. Samadiah tan meurumpok nyoe, tarkot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureuëng meu'en bola. Nyang peurtama, isôk luweue puntông. Nyang keudua, umumnya ureuëng seumayang, umumnya teungku, ureuëng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe imeu'en bola meusti dua boh ronde teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asa pih siteungoh 4 nyan, siteungoh 4 lewat. Imeu'en bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe na. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh teungku barô pri, poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulet-let na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibeudôh iwoe ék moto, péh-péh lom. Nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubong, geurubong. Ide, oh ma, hebat dah. Tan seumayang tu. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi nyoe. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong teungku bak lapangan lam meuseujid, dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe. Jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe dong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, gung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi teungku, beubi lôn meujudi nyan. Imeu'en badminton teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudôh woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah hai Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyan nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh teungku nyan daerah peue keunan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé bira, oh, surak watèe inoe lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet di meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak, nyan peugah mengganggu ureueng istirahat. Kadang di ureueng po keudè watèe deh, cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak, oh, beusambong lé lam nyawöng. Teukineuk lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadeh lé lam, geutarek lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuineuk lôb lam, oh, lé. Sampai teungoh hana jadeh maté, keudam deh ka seulamat iman keu. Nyan nyang kaya-kaya teungku meujudi watèe musém bola nyan, sineuk neukunci moto. Nyan sineuk neukunci moto teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom, teungku, hana kunci mantong, hana boh, lé teupeu hana kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe, teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah, nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn éh, seuring lôn éh daerah Lam Peunurot, na dayah saboh bak dayah nyan. Nyang malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon ilôn, kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana ituri lôn bak Banda Aceh, pane ituri. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang ieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh nyang rak Real Madrid na main si lé cek do droe, ku na main. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bawak nyan ka cek eh. Sang-sang ka adék mak eh. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô main. Padum minét ka main? Barô 2 minét. Paleng ukeue kiban sagoe nyan. Na bulèe. Bak tanyong gob na bulèe. Sang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulèe. Maka jih dak kiban. Peue ta JJI. JJI lom. Saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJI saboh glah dingin. Oh, uma teunang that até meuteumé JJI meutarôh. Na tateupeue nyoe, ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Nyang geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe, taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe jeumiet siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tabeuteupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah jeuet jak ngon luweue nyang dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor jak. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Seupo aneuëk paléh that, cit ié hana gét." Nyang keu nyan ié hana gét, item taroh. Nyang item dingin meuteurôh kan. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kueh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kueh kulam, peulara lele jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalae gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak ka 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paléng-paléng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam. Nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyoe tiep-tiep malam kamoe jak, tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh-poh 3 malam mantong kamoe bak keudè meunyoe nyan piôh hék, ié matang inan meuduek ié keudè matang rab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, pokoknya meunan kan ngon singoh olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Bah istirahat peureulée, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, akbar Allah, akbar Allah, akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe bak that bunoe? Ya, puwoe bak that. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat, takasat bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe. Na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syurga. Geupeugah lé Imam Syafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Syafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet. Keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan, ka abéh urusan. Manok paké pih bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagèe malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugöt tempat. Geusediakan makanan, ini lagèe ureueng nyoe, kana mai droeneuh laén pajoh mata lagèe langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh lansat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geusedia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit kop jai khanduri. Wa akhla makanan. Wa amala. Malam nyoe tameusapat-sapat nyoe talagèe lahé ban saboh ma mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amala ihsanan wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureueng nyang peugöt lagèe nyoe ceurita nyoe, nyoe lagèe panitia ureueng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wa syuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid. Wa salihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khauri mulod. Bèk yo teuh tamabeh teuh khauri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi bun teumpeue teungku han meumada ngon khauri nyoe mantong. Han meumada ngon khauri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bèk cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagèe aneuk miet muda meucewek lagèe nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh na lom, bak HP nyoe, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagèe rinso, di cewek limpam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalè keudroe, tanyoe ka mabök, dinoe ka lagèe sumiek keunong racôn. Ijih cinta bèk meunan. Kan lagèe ikheun lé aneuk miet Malaysia, roh jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Oh, ya ijak jih tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bèk peugah meunan mantong. Bèk meunan ngon khauri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulèe meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureueng Aceh untuk tajak keudéh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku trép that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bèk tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bèk tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureueng-ureueng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih di Banda Aceh, meurumpok ureueng Lhoksukon geujak seutur keudéh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh idéh. Hotel mewah idéh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon meuseujid Madinah. Di toe, nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang empat. Nyang peureulèe, cuma itu keu nyan peureulèe tajak keudéh. Meulang broh jeuet taéh idéh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudéh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igreumeue, i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi keu tanyoe igaru nyan ngak gèt padé kan. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudéh Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh. Iho wara pijak. Malah nyang jak haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureueng gasien-gasien dum. Na ureueng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh di gampông, geumeukat eungkot ngon jerigen. Lam jerigen geupasoe, geuplah jerigen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, roh i mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo di gampông. Man meunyoe udeb di Bireuen nyoe, ureueng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Jak peugah cit gohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un barô jak. Nyan barô panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoh Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan nyang bui-bui raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang bui-bui raya. Nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudéh u Tanoh Suci. Trok keudéh taduek ikeue Ka'bah taklik beuraya deh. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malèe teuh Teungku, han malèe teuh awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe inan. Beuraya taklik taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan taduek tatunyok-tunyok di Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok di Ka'bah, ilèe peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok di Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudéh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Ya kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe uroe jih karab kulakée cekak mama ku yue tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan droeneuh, ya Allah, bak rumoh droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bék neuseumalée lôn, ya Allah. Bék sampai takuwoe gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue, hana peue ragu lôn geubayeue. Ngieng. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe ideh kaya teuh. Ureuëng nyang ka meutai-tai jak teungku. Abu payah pasi teungku. Titip thon geujak, titip thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureuëng laén. Itanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureuëng nyan. Geusitu blang beuladeh nyoe. Pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya nyan. Itanyoe sakét, abéh, mama payah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Ya, nyan keuh bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca hana gob lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mu kam culok ho laén tulisan. Rupanya jiseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, "Di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn, nyang keuh keubon syeuruga." Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna, ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," jiseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, nangko i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that karab that u akhirat lé. I donya na, jak ilèe ata i donya. I donya ilèe tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan teungku, tapeutang utang ureuëng nyan teungku. Tapeutang ureuëng kaya teungku, habéh susah teuh. Nyang ya tapeutang ureuëng gasien. Tapeutang Allah, tapeutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureuëng kaya, Allah kaya. Tapeutang Allah, tapeutang, tapeubloe, tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuteumé tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku, neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Nai lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Nai nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka han ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keuneuk, "Lhée nyang kon haji." Bak keuneuk lôn peugah. Nyang kon haji, supir ikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji po, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meucitôb dum itôb bageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe ka mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, "Aneh teupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah." Tapi ternyata malée lôn geubayeue barosa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah barosa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan Dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe," lôn peugah. Rupanya watée lôn jak barosa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumike droeneuh. Ubek ragu neuh, ubek yo neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak aju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bèk ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh ya Rasulullah lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lagèe ngon dakwah lagèe nyoe mudah-mudahan. Dan bèk weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bèk meunoe teuh lagèe teuh lé gob, "Droeneuh pajan neujak Teungku Sri?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku." Nyan oh. Nyan oh. Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cinteng bak gurèe empat, ha? Empat na gurèe dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurèe? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon sigoe buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajèe, tadong, usalli fardhadh dhuhri meunyoe luhô, fardhal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bèk teuh lé gob. Pajan jak tanoh suci, uma Teungku gurèe, niet, niet that keudeh. Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugah BO, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék keu niet. Meunyoe niet lagèe nyan, jangan kau tanoh suci, mutanoh anoe han trok u Krueng Mané. Bèk au tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurèe. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang ka na péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Keu pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagèe nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng ya. Meunyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadong irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji, ci, iron ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peutipak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, seupé ju lé awak Turki, seupé lé awak nyan peuteun sagai, bèk teubiet geunteut. Bukan lé, bèk taceurita keudeh, peue taceurita, bèk taceurita, pih kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka nabi nyang taperingati malam nyoe, soe nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, nabi sendiri, nabi, indatu nabi. Hanya dipeugah nyoe soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watèe Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watèe trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watèe nyan. Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu? Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, Lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Muhammadur Rasulullah meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad. Bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan duek Nabi Adam geusangkot droe keu bak Nabi Muhammad nyang galom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban dua blah." Geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Nya hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawok. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, teupeue dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geuh cukup ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai dam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Ita nyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureueng i Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureueng meuracon ineuheun tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök, Tuhan. Tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rot uneun dayah rawi, lalong kiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini, ibang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé bini ku, ka 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak jai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kan iteumeung uroe jih. U 10 peue 12 hektar. Meunyoe duek nan ureueng pula ganja i Aceh, meunyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé bini ku, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot. Hai, teutakot, iyo, teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bri lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng-ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusawa peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura, nyang yo teulom, watèe tajak seumayang taraweh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum, sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am sapo. Lheueh piep bakong dua bak sapo seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gét, Teungku, pengaruh nyang pertama ureuëng syik gét. Ya, jadi pengaruh dalam kehidupan dia yang pertama ureuëng syik gét. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Pengaruh that ureuëng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meureumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih timon nyan, Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meureumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meureumpok peurumoh. Nyang keujeuet, umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan, Teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh itu. Meunyoe tanyoe gasien, Teungku, payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Ha, ni kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya, Teungku. Aneuk menteri, Teungku, nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paling kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati, Teungku, paling-paling aneuk sekda peukawen. Aneuk camat, Teungku, nyang aneuk camat, tapi camat ngon aneuk keuchik kalau nanti peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Menurut nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, meusti peurumoh guru TK. Nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Profesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh, Teungku, meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija. Nyan seprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, lé ngon soe meukawen? Hai meunan menurut nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, Teungku, peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat krepet. Ci neujak bak ureuëng meukat krepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô ni. Meunyoe peulakoe nyan bak kantô, mungken nyan meukat krepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na balek-balek artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, dudoe tajak ulée meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh lôn jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Pih lagoe tanyoe keudeh, ya Allah, keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunong. Meunyoe ucureh nyang lagoe, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na geupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh bui meukawen ngon mi na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan teutap tapi keudroe-droe tapi bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi teungku han. Meungon kaméng han teutap tapi bui. Maka meunan laju teungku, meunyoe manok ngon manok teuntée lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuk penyanyi ni kalian, aneuk penyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Paca Ungu keunan. Paca Ungu na depan kampung. Alah lewat geurugokan. Pasang manyak ka jeuet meulagu. Pakon jeuet meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk uya kuya manyak ka jeuet main sulap. Ayah peumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureueng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureueng tuha ku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh geuh. Nyan. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém, Teungku, cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindet, kana seurindet, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that, Teungku, ijih teutap ikab, Teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra, Teungku, jicuke-cuke balek geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulèe teubiet, Teungku, han ék duek nyan. Nyan kan? Meunyoe kon bak teumpat droe hai tem, Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh, Teungku, taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang, kok meuleuhop, Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui, Teungku, hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that, Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid, Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureueng-ureueng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba ju meuseujid? Nyang keujeuet ureueng han tem jak meuseujid, bèk neujak ba, Teungku, kon teumpat geuhnyan, lam uteuen cit. Ureueng hantom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat geuhnyan. Mu meulasah tatulak rumoh geuhnyan, meunyoe geujeuet geulhah rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu geuhnyan, ka raya that sumi, ka hana beutôi teungku nyoe, sinyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan geuhnyan. Udah cit geutem jak. Maka sulet that tanyoe. Tatanyong bak sidroe ureueng tuha, "Pakon hana jak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat?" "Alah, Teungku meutuwah, ilôn tuan nyan, ha, ék theun sijuek, Teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh." Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, Teungku, meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, keuuek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk, "Pakon hana jak droeneuh jak meurunoe?" "Ilôn tuan Teungku mata hana pat." "Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet?" "Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju deh." Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureueng buta, ya ureueng buta. Cit ureueng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah, meusaboh nyan geujak. Uroe cukôp tarek ibahu lé aneuk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Padé geugulam, buta mata, padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak, alah hai buta limpap. Nyan nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureueng buta, buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan tareumeng rasa tanyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu Teungku bak mita seudeukah geuh, geurabang geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyan ku, na pernah sidroe ureueng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu Teungku peuet kosong sa. BK, BK geuturi, geupap ku geuh. Geukheun lom, solar Teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha. Ma pakon meuseujid hana geutem jak, ma kon sulet. Sulet. Dan nyang sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan Teungku gaki, Teungku. Asai ka lôn peucikok, hanjeuet peudeupat. Neujak u meuseujid, inan neupeudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto mu'u lang blang siuroe geuwèk-wèk geulét-lét moto mu'u. Nampak ka kebakaran? Oh, memang meunan karena ipasoe lam kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit biasa. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kasét, gawa dakwah. Macam kejadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureuëng ibadat, insya Allah akan lahé aneuëk-aneuëk nyang gét. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuëk, meunyoe nyang tem. Na tom neueu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe bèk tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureuëng inong cit nyang bak ureuëng inong. Nyoe kan lagée lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupake rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak jambo khôk. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi geuteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagée lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh, AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka." Keujeuet le ureuëng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugét kupi rumoh, meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon tai geuh peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udeb lagée lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagée lam syurga lah rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watée geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa." Keujeuet puasa sunat, keujeuet, jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bék pajoh makanan lé yoh beungoh. Bék lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh. Tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana, lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre, di lakoe teumeunak siuroe lhée goe nyan keu peurumoh ka lagée jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang teungku cukôp seunang. Watée mugrib, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh teungku rumoh. Iazan di meulasah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintée droe lagée nyang kiban. Nyang ureuëng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droe iazan lagée nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagée hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watée iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugét? "Teungoh kuteupue seumayang." "Bagah, bagah, beuh tajamaah." "Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyang beu siat teuh teungoh kuraki." Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajée tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, "Bék karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak." Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet teungku idong di sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu tiyah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu tiyah ngon ma. Di ayah ikam pikiran, nyoe meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagée nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malée. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang, pane na. Nyang lôn peureulèe peugah tho aneuk nyan tho yue tho peurunoe jih, na, i rukuk, i sujud tho peurunoe, ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syiek tu. Manyak ka i rukuk sujud, mati tiep uroe nyan peubuet. Apalagi le seumayang, geubeudôh mai kum bak teuôt lakoe. Le meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat aku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tameurumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawén meusaboh hana aneuk miet. Kok cukôp le? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp trép geumeukawén hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu tabong meunan, tabong gas tu. 1 miliar payah ibloe baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang, 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tu'oh lom keuseunang, hana lôn tu'oh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tu'oh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tu'oh seulera neuh sigaga sapeue." Tapeugah masen, tapeugah bèk, bèk masen beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Man ka dub nan trép ka lôn ngon droe, hana lôn tu'oh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam han jeuet piléh teungku teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyoe inan juduek." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam saleh, ureueng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salihah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak janah na teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Nyan ak-ak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan ak-ak putéh dua sayeuep, ak-ak itam hana lé Aceh. Ak-ak nyan keu itam ku itam lheueh ak-ak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lauteun lewat, lewat teuh lôn ék keudéh u Tangse, kadang-kadang yôh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyang keu seuréng that nyang bak lam gunong-gunong. Tapi hantom lôn eu ak-ak an saboh lé. Hi taturi ak-ak, imusu jih ak-ak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia teungku. Apa cut teungku Faisal Hadi jeuet keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai ak-ak. Ateueh bak kayèe nyang ak-ak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe ak-ak nyoe bah. Lôn kalon dua taipo ak-ak nyang keu barô teumeung ak-ak lom. Berarti teuingat lôn, ak-ak nyang na di Aceh hana lé, ka abéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum ak-ak itam payah tateumeung, apalagi ak-ak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigét-gét hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ka geusok batée incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asèe maté asèe. Nyoe peugah nyoe gét that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batée nyang gét sidua neuk teukai. Nyang keu batée nisan bak ulée sineuk, bak aki sineuk. Nyan batée nyang na manfaat. Leupah batée jrat abang, tadi nyoe gét bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa ju keudroe neuh sineuk bang. Peudua bak ulée neuh tuléh nan-nan ju ilée bawah ingat atau sama dia. Nyan ka pungo ureuëng ngon batée lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batée nyan. Aku batée ya nyoe lagak that nyoe, nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta ngon, na nyang 25. Nyan batée giok, geubloe 15 juta jak umrah, ma. Cukôp, kan sulet lagée lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Nyan Abdullah Teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gét, Abdullah gét. Rupanya meunyoe tanyoe gét, Teungku geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulée meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulée beumeureumpok aneuëk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh tanyoe Teungku makanan peureulée peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah, neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureuëng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi, lam hadis Nabi, jeuet Teungku seutôt teuh hadis nyan. Nyoe hadis ka tuwoe lôn matan ka tuwoe, tapi na hadis nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureuëng beuet, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peudeungoe, ripeue deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu pembantu ureuëng rayeuk-rayeuk, pembantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô. Tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob. Jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Sebenarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watée beuet, watée geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Ingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb teuh. Ata ureuëng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah, pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh teunak tanyoe. Bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyoe ureuëng nyang bak ipiléh, jan leubo-leubo. Mangat kalau uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci neuk contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumiké mantong. Ci neuk meu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe hantom imat raket, ijok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jih, tung, jih tung mipéh keudeh oleh. Beudôh dak cok lé bola keunoe. Tanyoe pupah lé keudeh, tung-tung lé keudeh lom, dak cok lé bola keudeh. Nyai mong blah goe, nangku ka teusel lidah teuh. Dudoe bah meu'en kah lé nyan. Hai mele. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi cidong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumieh blah deh tacok blah noe, tuap, bak likot tacok, tuap, pam lé taboh. Nyan cit cukôp selera nangku peuet boh set, tadong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teungoh teuk kalang ié lam kacok, tik raket-raket, cok raket-raket kah. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah hati. Tapeugah kitab, ai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Peue tam dawa man. Kan lagèe ureueng dawa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab kaji pitan kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitan jeuet. Udang dawa ngaji tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue meudawa. Maka nyoe peungaroh Teungku karena pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem Teungku, ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutiték lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet Teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teuh lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, kupi takengon, kupi droe teuh. Bèk kupi nyan, kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya, raya su aneuk miet. Hai kupi mik, kiban raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem Teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi Teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan sambong jih, meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, seutôt ju lé hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang Teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Nyang ureueng main bola hana rhah ié. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, iplueng ju lam uteuen, itoe ju gok-gok dua gai, ipé lu, iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipé lu, ék lom. Pakon neupeugah Teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulèe. Sabab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah ié, ban hana rhah ié, Teungku hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ju Teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, Teungku tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, ijeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, kana seumayang suboh ka geumanoe junub, lheueh manoe junub ka seumayang suboh. Lheueh seumayang na meuratéb, na meudoa, ban kana seumayang nyan na baca Quran, ban na seumayang na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuhnyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Alèh nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng Cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun, nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati trép that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh." Minyeuk ngon ié hai meusaboh. Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masén Teungku hai meusaboh ngon ié tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masén peutabeue ié. Ié lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masén? Tabeue. Cicok bo, neuyue bo, beulhok. Beulhok neuyue bo, nyoe ié masén di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo, bisa masén di miyueb. Atawa meunyoe watèe ié masén, neuyue bo beulhok lom, ié miyueb pasti meurumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that iteumeung ié tabeue, watèe Teungku, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ié tabeue di miyueb, kadang-kadang ié masén di ateueh. Masén ngon ié, masén ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah dipeugah di Meksiko, Teungku. Di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ie tabeue. Meunyoe hana patéh lagée lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut nyoe ibuka na krueng miyueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko Teungku na laôt geupeugah lé Allah Teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan Teungku, blah rat noe ie masen, blah rat noe ie tabeue, sikhan dah tho ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt Teungku, wan tajak sab tatiek ie tabeue lé kab baci tabalah bom radé teugom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah rat noe, kan ngon cangguk takawé bom tabalah ré lah ie masen teugom lé turé, kam tu meuraya lom tu. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan duek ie masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh tan, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem Teungku ban geupajoh mangat, mangat. Itu tak lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé Teungku, tuwoe ta istighfar kepada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak, tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh dak hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh Teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Ité nyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem Teungku watée maté geupeucap lé Teungku Imum. "Asyhadu an la ilaha illallah." Tau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Ok." Nyoe Teungku Imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Ok. Ngon mata teubli meunan. Lalu takheun ka keu ok, ok, ka keu ok, keunan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue Teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukôp rayeuk Teungku. Allah hana buat sia-sia udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukôp payah bak tamita haleue. Meunyoe kon dalam peugah Teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue Teungku. Saboh cerita lôn peugah. Sidroe ureuëng jameun cukôp saleh Teungku, saleh that. Dalam keusalehan geuh nyan Teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Cina ulôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh Teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa Teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen Teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness, ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh tanyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, ta alasan keuneuk pajoh, tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh ulôn, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupike hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba ngon binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Oh, aneuk monyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Oh, man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih peugah haba asée, teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana pacu céléng meulasa itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asai beungéh keudéh. Tapeugah lagée bui kak. Untông ni lé bui, oh, bena saban lôn jih, bang. Lôn lam uteuen, hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droeneuh lom itu lé bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun Teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya Teungku, watée deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutuoh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh Teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak deueng. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh Teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak, teuntée na po. Meunyoe na po, hana talakée idin, hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Kan leubeh mangat pajoh bui urusan. Kan mangat bui basa jih Teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh, ka habéh urusan. Talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, urusan na po. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe Teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qada, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qada puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacu nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju sabe, hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki Teungku, payah jak lakée idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulayi. Peugah mak nyan, nyoe lôn lôn keumeung taubat. Teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn Teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampoe watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan rot jih Teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté na Teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat, Teungku, nyoe ka han lé, Teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulayi, Teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk, Teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe Teungku deuk that ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuh boh geulima nyoe na bak, na bak, na po, na po sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh Teungku meugeujak. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lam poh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudeh ateueh krueng. Teuingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" "Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan ka meuramah dibi santan. "Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih." "Pakon?" "Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak. Ka lôn teumeung po, neubi peuidin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng nyan, "Hana peuidin." "Hai saboh Teungku, meusiblah hana peuidin." "Teungku peuidin keudeh?" "Hana kupeuidin." "Saboh Teungku, meusiblah hana peuidin, peugla keuh?" "Ka meunyoe hana neupeuidin Teungku, lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." Meunyoe hana teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji teungku, asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike teungku geuseutôt, tapi cukôp yo geutingat keu apui nuraka, cukôp yo geuneupeuidin teungku, hana geupeuidin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pi geukeureuja laju di ureuëng nyoe pi geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon teungku hana neupeuidin, geutôi lé ureuëng nyan kon ata lôn peue geupeuidin. Ah geulet nèk geuh. Panyang kon ata nyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka sikan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon neupeugah meunoe kon, geutôi lagée nyan pakon na katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupo cit atau ureuëng gampông Beularat di?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularat gampông lôn, lôn awak ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe. Bata geutanyoe. Geubeudôh geujak teuh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularat di, ba nyan pat rumoh. Geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dang-dang bak pinai krông. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan teungku peuidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, teungku peuidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng po rumoh, "Hana kupeuidin. Saboh teungku meusiblah hana kupeuidin." "Teungku peuidin keudeh." "Hana kupeuidin. Meunyoe hana teungku peuidin lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata gét nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh teungku, nyoe, nyoe. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai teungku, meusi lôn hana neupeuidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén, hana payah neubi gaji." Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp yo. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geuseutôt lakée idin. Berarti cara saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bah geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Panyang keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubiasaan lôn ba-ba jeulamé aneuk droeneuh teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue teungku, nyan pih kon cash teungku, dang payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Mah hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, masalah apui nuraka. Jadi nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt teuk buka keu jeuet teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Bit, bit." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima. "Aneuk lôn nyang lôn meukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih." Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kon. Gara-gara boh lima lempap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Ye ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat keu ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, ah, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, kan gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Teuntée nyang geubi lé ureuëng chik, kayém na bu. Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah cerita jameun biôh. Ureuëng awai teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah, bak u cabeueng, bak u peuleupeuk, bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan, duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintèe inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureueng phom. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe sapo lagèe jinoe teungku yue tanyoe, tanyoe bai woe mugrib, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugrib teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugrib geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha teungku ka poh 12 iwoe bak keudè, pajoh bu lom, malam tiga pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam, woe meulintèe, meulintèe pajoh bu. Seubab tanyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Roh jih gohlom na yong ma. Óh watèe ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureueng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyan jameun. Geuduek sidroe ureueng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak jok hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 dua teuk. Beudôh duek aju seumeubeuet lé kai. Alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, wa bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba bi bu, a, na kom, ta, na kom, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyang agam saboh. Geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim, nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku gohlom na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumé ka lheueh meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureueng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan hai ureueng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geusot, "Ayah, asai gèt bak droeneuh ayah, gèt bak droeneuh mak, ka gèt bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geusot lé mai, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Geukheun lé yah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh poto, teuh lôn kalon tiga, hana peugah nyang ureueng tuha jameun. Uroe meunikah teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sot ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulèe teungku ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malèe teungku. Di linto watèe ék meunikah teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang teuh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui teungku, duek ikeue kuakét lagèe taduek ikeue malek maut yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah meuntèe-meuntèe. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana teungku linto keudeh keu uneuen, i dara barô keudeh wi keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam saudara. Eh, malèe. Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikan adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, ipeutreun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyoe malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé, nyan keuh barô linto teungku kabéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk dara barô teungku, ibeuet bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudeh. Watèe ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyang teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe itarek. Nyang keuh bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Hati tingat tu, geutu'oh that lé ayah, hati lagèe ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Mai meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meureumpok. Hai BlackBerry, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakèk geu langai lom. Jameun langai keu nyan, langai mu. Leumo di bak ujong jih ka, shtrr. Tanyoe HP, HP 200, model pakèk tente, pun dah foto gob. Man karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék akhé. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk itu bang. Ha, nyang keu tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh icong, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kuakèk jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé, hana kita-kita lé kantô kuakèk, maté keu kuakèk, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok kita lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kuakèk, dalam lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugah. Buku nikah dalam lheueh surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh hana tueng ata ma tujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neuteh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pat bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé, hai ka teungab lé, ku hambo kah ka uma keu lôn. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i Blang Blahdeh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keuh lagak sinong nyan tari ji adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak aku. Itu aja lah aneuk, meunyoe galak pakon meukawen keudroe keudeh pak. Geutôi lé yah hana peue kayu, ikei nak meukan karu ma keuh ka kuambo bukée. Alah tinggai bak karu ma keuh. Ndak mana peue kayu ikah ikei. Meulhèe atuk kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureueng saleh bunoe Teungku hana geu-eu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana deungon kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureueng Arab Teungku kan tutôp mandum. Ureueng Arab tutôp Teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram Teungku meumata hana deungon kalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe ikeue jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meureumpok malam Teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeu eu Teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyang ta-eu nyang model deuh mata tok, nyang boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab Teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeu. Ui lagèe tanyoe di Aceh, ta-eu rak likot cukôp garang, ta-eu sinong nyan badan cukôp lagak, rak likot ban ta-eu rak keu boh hidong lagèe rét moto giling watèe. Meusilak watèe meunan, lagèe silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kohi boh jambèe. Rupanya Teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureueng saleh nyoe geutamong teuk lam kama Teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagèe nyoe Teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureueng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban 12. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureueng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureueng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka han sapeue pi baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat Teungku meusu untuk ureueng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Encik manyét nyan itamong. Panya raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panya ureueng geutulak pintoe, watèe tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureueng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureueng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam, syab geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukup tari, Teungku. Tari that-that awak Arab cukup tari, Teungku. Awak Arab cukup tari-tari, Teungku, lagak-lagak that awak Arab, Teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukup lagak. Nya. Cukup lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukup gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan, Teungku. Cukup lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India, Teungku. Ka lheueh lôn eu, Teungku, nyang ya agam mantong cukup ganteng-ganteng, nyang meukat meuh, imeukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukup tari, Teungku, jidong lam toko, tantang tapike artis, Teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan, sampai kuwak dong sampai awak nyan kupakat foto, buah cidong tafoto dua, tiga, soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong, lôn foto iwa lôn dua-dua, idong lôn wa jih meunan watèe bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lôn dong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh foto teuh. Han meupat lôn ku ground that awak nyan. Ganteng eh. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén, "Neu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak," lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon Teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kop tari-tari, Teungku, paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that, Teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukup lagak. Di ureueng saleh nyoe Teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, "Lôn dara barô droeneuh kon! Teubiet! Teubiet!" Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet! Nah, neuk gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané, dah kan meurak pintoe urat jeuneula dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa Teungku, ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh. Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keu nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, nyan tari that." Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya teuboh makna." Hana patéh. Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, Teungku, na nyang inoe hat sampai inoe hat payah teuboh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureueng jameun tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai Teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, dalam teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, Teungku, ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geutambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, iha-ha babah peureulèe keu noda. Mapan hék ma ilong. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Nyang haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yôk beureunyun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane meurapuk? Renyun jameun hana bèk beda ngon renyun di noe. Tanyoe uroe nyoe renyun beuton tapeugöt. Ureueng yôk renyun han deuh ta-eu watèe. Jameun renyun jameun kayèe, ruhueng. Ahli nyan aneuk renyun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lé jing lam inong. Ngon rok meunan, ija krông geupinggang. Geuék-ék treun bak renyun rumoh manyang, aneuk miet yôk renyun imèn. Meunyoe roh i-eu watèe. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah. Ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bèk meu'en yôk renyun meurapuk ulèe." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureueng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak watèe ka han patéh haba ureueng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhèe boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang peurtama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet Batak kheun aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu. Bék lé na rugoe neujak dakwah laén. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet neueu bak Google. Neueu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kala. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bék ijép ie ngon jaroe wie, geupeugét brok jameun nyan, ceunoe kheun jameun, ceunoe brok, brok geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe rak uneuen tajép ie meunoe jeuet, tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingoe, nyan hana tajép ie deungku roh. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ie. Lai dong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot, rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh hibak honda bombon labah. Nyoe ta-eu teubulat bombon labah kupeng-kupeng rincuan sira jak na meutam teumpat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun deungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan hai bi peugét taloe adé ija ikeue rumoh nyan hai bi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda hai bi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ija ikeue rumoh. Sebenarnya adé ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe tadé nyan ija krong ka keu jeuet, tadé nyan ija paték panyang ka keu jeuet. Meunyoe tadé nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keu jeuet, bak tadé nyan kolor, i kolor nyan ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasok keu rak keuieng rak apa pi lewat keuieng geudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang tadé nyan rok dalam inan, bajée kutang tadé inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batak bacut ikheun bak lakoe, geutat keundo barang. Seunalop boh panah na cali. Aneh. Nyoe sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Aneuk adab. Maka Belanda jameun hai bi nyan. Geutanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusi rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adé ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lahat aju peue nyang na lahat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusi tapeugah dia. Hai kon jeuet meusi kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak bungong, bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek teuh, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, ya asik-asik han rot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyan kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulée pakèk. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuk lôn buta ban 12, arti buta aneuk lôn nyoe hantom pernah ikalon maksiat seumeu udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiat makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuk lôn bisu, artinya aneuk lôn hantom pernah imeuupat. Hantom pernah imeuupat keu gob, jih sabe rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom pernah ipeugah keu gob. Artinya aneuk lôn klo nyoe hantom pernah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom pernah iaduk sajan gob. Alèh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuk lôn hantom pernah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom pernah ibloh bak maksiat aneuk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe. Nyang keu nyan dara barô gata aneuk. Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Nah, ni. Nyang keumbék sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe. Bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan, Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe nunggu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng. Teungku peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Ini ureueng po rumoh, leueng kawin. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak u haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang kan tapeugah rumoh, sidroe tamita. Ternyata watée lajang teungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teuglang meunoe. Heuh, namanya mudah-mudahan ka teuglang ôk meunoe teuglang. Ha, na ngon bloe minyeuk ngon beurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh, ileue li nyan na ibloe lé 350 ribée nyang keu ngon ileue nyan. Sampai anco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureueng-ureueng tuha, ka tuha-tuha. Rumoh ubé raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab bée 500 rab siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureueng Innova geuék, na ureueng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab bée 2 miliar yum. Watée ka na peurumoh ka na aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, lam deh lajang-lajang nyoe, meuyue ék moto-moto mewah. Pane na ka moto abéh-abéh ék, ék, ék. Moto abéh ék mintu-intu ék, malo, lo, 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 lo. Meuneupatéh dalam peugah, cit lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, ék tapeugah rumoh. Bék ragu-ragu nyan. Watée na aneuk geubri lé Allah Taala, watée na aneuk ék tajak u haji. Watée ka na aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng meusijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watée nyan tapeugah rumoh. Bak watée nyan tajak u haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah meunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh göt, geukirém rezeki peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah keujam lagée ureueng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watée lahé Nabi teucrup lahé, jaroe bak tanoh ban 12, lagée ureueng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watée meusujud nyan teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada uri-uri inong, uri-uri inong niswah, uri-uri inong fi qudusiyah, uri inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budia dari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrup lahé. Geubeudôh Asiah teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrup? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watée lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keulebihan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrup, nyang keujeuet tanyoe ureueng Islam, watée maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrup. Meusi maté lam ié ureueng Islam, nyang maté lam ié hana patéh nyang bak ureueng jak u laôt. Meunyoe maté lam ié teucrup, meunyoe teulheueh teucrup. Man geujaweueb lé ureueng na gah teulinteung teungku. Na dum ureueng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe.